yani tukan yugo ko ni mare o falliya annabi nyimme nyani antan no way nyana harane golle nyana anta harane golle no wondi de antan no way nyana yi wa yamliku ba'dahu minhum mulukun annabi nyimme ke ashoro nyugo ni kay merene afalliya mana fare pati falle tukan yugo nyani keta makenya ke wa yamliku ba'dahu منهم ملوك يدينون القيادة لكل داني يكون إدناني كان كأنيا يا دومي شوية خمخا ويملك بعدهم منا ملوك تكانيو غني يوريني مرة جلوكو كاي خدي يسير الملك فينا باقتسامي أقول تكانيو غني تكانديني أودو arabu kuna khangaya odo bimana hashimi banko kudo kuresi banko ku tunganywa kuntakandi takani ndonyani odina khanga an to akinga ki kungo ado la fare na khanga tele makamo sikisini ha ake shuge shuguru ado la fare mbangenga ay kamo sikisini baka yani agara ke shugo na shugu أي رجل تجاني شبياني تبايان كتاني شبايكو نعم يقولون قاتي شبايني يعني جمانيا متوقعوا كتوني تبايان لكي شو تباي هذا الله فارنا كموسيكيسيني ها هذا تنانتي الله فارنا ريني بانجي بعد التوراة نقول إنجيل يقادي خلايا نعم ويملك بعد قحطان نبي هم قحطان أنا أعرفك وأخي قحطان يمن كوكو وأربعين أخي قحطان كي ويملك بعد قحطان نبي يعني تقي الله كان يعني كان نبي مخبط دم غيان كان يعني كان نبي خير الأنام تلفوني نشوفه شيء يعني كان الدنيا يعني يسمى أحمد يا ليت أني يسمى أحمد يا ليت أني أؤمر بعد مبعثه بعاده كي الذي يقول يعني أحمد يا ليت يا ليتنا أني كي أؤمر هل نوين كتنا بعد مبعثه كان نبي ميغاي فلي بعامي كارثي باني ميتا هل نقال لنا كينا كارثي باني ميتا نعم فأعبده وأحبوه بنسري نيا سنبلني العبد خلين كوا نيا ديمانا كين ديمان دينا يعني ومن يلقاه يعني بكل مدي زادين وبكل راني نادي منتي غجانا نبيشوا ادو بندان كتانا بيشوا نادي منا متى يذهب اتيكا النبي نغنا بانغي دريبيا فكونوا ناشريه انشرو سباي دونكون يمني دونكون كان النبي نغنا بانغي خانيا دا نادي مندانا نياي دي ومن يلقاه يبلغه سلامي سيدي لك يا نبي نجي مالماهو كن كمان نينكو يندن جوفانديا أكن كيشوجي بانا يندو بمعنى الله فاري بانا يدما كموشي كيشيني خلا شوجي كلا نتاخوندي ما قال يوفن الله فاري ما قال يوفن الله فاري ما يا نبي نجي نعم وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة ونيوندي يمني دو شام نخا يمن ادو شام إن الله تنيانده كالله دبونيا توك يا أي ميلا باني شو ددناي ساناي ميلا باني شو ددناي ساناي ودا لونا كو ميلا ني مانني ان كو ميلا ني فيلي كومي بكا ها باو ميلا فو كيلومتر نو فونيايتا ميلا باني شو ددناي ساناي ko oda luna kanga debu filme ha undi kenni tinto debu tinto yang kam fanya isa
yani wajangundi bainahum yamani nakanga wa bainal qura ado shama nakanga allati debeke da ga sham baitul maqdis allati debeke de baitul maqdis kede barakna wa barakem boga da nyafiya anhonga onto baitul maqdis allah yele ko nanti subhanallahi asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa الذي باركنا حوله هكذا يعني جماعة بركين دنيا نشامة كوا ناتود النبي نيمين قبل قبل بقولون يا النبي نيمين قبل قبران خانين هادي ها نيمان قبل خانين يتن قبل منو ولا لا قبل منو ورنو دو كلين نخنا جماعة بركين دنيا يعني قرآن ظاهرة ناوتو يمن ناوتو شبا ما بيت المقدس تبونيون tukkaname ama hataji anga silfanda wutu ama hataji anga minji wutu bawo sakani ngayi yitrene ngaden ngayi yefo ngaden ngayi ciyen ngaden ngayi jinga ngaden ngayi ama hataji anga silfanda wutu ama hataji anga minji wutu bawo debuga ni nakanga zahiratan ibangato iga cende iga kar ne ya wa qadarra fiya sayra allah rina trende ka jambiye koy urondo kiye trende nyalita allah la trende jambiya wa qadarna fiya sayra يعني سيروا في الليالي وأيام الله تيدا نقدره دبوكو نغا ورندو كيرو أنا نجري ورندو أن سروني يعني أترني دبوكو نغا كيان جمري سفني سروني أترني نغا تام آمين يدين تمونتو أنت كنا جريمتي أنت كنا كاتشينتي أنت كنا نيانتو أغامبولنو أنت كنا خنانا يا أنت كنا فوفوشوا إسر خنانا كلم فكاها دمرني ها sharan ta khanna dun tan won to nyali wurondo ke gasar ne dabu kuna ha iri khadi idalla ne malla khadi ida fisri Allah ke khadi نعم فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أفايد الله نعم الله إذا في سرنا الله كنا فالبلاد منين يني مخيا فتاج منين يني مخيا يجي فنين يني مخيا بني فنين يني دعنا يعني كده الله نعم الله إذا في سرنا الله ko yalla gani jagen do mannan do shalwan yankalin bani shalgan gon kamma igida Allah ne man fishin Allah ko be ya igati kunga ikunni ikunni shofoni nyamulla kwa yani min baqliha wa fumiha wa adatiha wa basaliha ikunna kunyamulla Allah jaiwa أتستبدلون بالذي هو خير يعني خلقنا فمبي شرينغني خلي كنيا فراغون دي مونو دينانتا فمبي أما غيان كانتنغني با خلي خلي كوكو نيامولا إهبتو مصر خدغا مصر جماني ولا إهبتو مصر خدغا سوكو دبونغا خدغا سوكو كنتستني سوكو يفعل apa jalan ne man faraku ku ka pale Allah ne man ya faraku kadde bun tinti to ngame ya kilometre suga yi debe ngay butiti ngay fonchu ya no ma ka ko titi idman ko faqalu rabbana ba'id bayna asfarina kin kama afa ya no de bulla to ni me ya ko de butin to buru ko de bulla to ni bakana ya banani nati bakka fuqaruna nakaya de bunga na lato nge fogi maka na mobilin ko na nyugo men ko na bakal ko foga tanke maka entre nyaade e rabbana ba'id bayna asfarina kama wanda bunna khallatu ni bakane o safari kilu na khallatu ni bakane Allah ti wa zalamu anfusahum ko idi du tonya de idi du tonya ti kafra hunga idi du tonya tinki Allah ne man nakari ndenga
فجعلناهم وخادينا أحاديث ورم مثلا بونيا شلونغا مثلا نتي خبار ورونغا ومزقناهم ودي سانخي ودي فتا بكميا كل ممزق سانخي دي سوخن بايا يغني دغا يعني تو يمن يغني دغا شام يعني يغني دغا شام نانتي سبعي تي يغني انا تو من سبعي هذا لن يغو تاميا سافكو يعني لن يغو تامال كو نيا سارا ما يغري غدا الله نمام تسرين الله يسانخ بكميا لن يغو تامي سانخ بكميا ما تو tumun daga yaman nagatol daga sham yani ito ko sara kenan ko kuma ni daga yaman yo sara kenan ko kuma ni daga sham isu sara kenan ko o lele ne afasti ke yare diga men nanga babul ko e sara kenan tumun daga yaman nagatol daga sham yani sittatun aymana wa arba'atun ashama كذا كلمة كذا كنوع ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل شبار شكور ما كان يفهم عند شباب دونكون نالكي مغمورته يعني إنا خوني مبونو مغونا أدي مغسان كتاخبا كما يمغوبه كواسي كده يعني كنا سبرانا بيشودانا الله نمان كوفنا نجن كمان سبرانا بيشودانا بكالله كوكينا sebenarnya dia sudah nampak musibah katiki Allah nyamar Allah gandenga Allah ni mangkufan dana gani Allah ni meningkama sendiri nanti odi nak takani dan kufila kama takani bani ni sabru takani bani ni syukur adinu yang kasmu ila qismaini nisfu sabrin wa nisfu syukrin inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin syakur Allah kanunya seberano, Allah kanunya niaman kufandano. Fahanya ni guru. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين ولقد صدق إبليس ظنه عليهم أو أخرى ولقد صدق بالتسديد أو أخرى ولقد صدق بالتخفيف إبليس أقول لك بيجي هذا مرمونا أدي كنا أدي كده كوي أدي كنا تمنتا كوي nanti iblis atau Quran nukunga dingiro tamido banya ismu iblis fil Quran inda asra mawdi'an iblis nanti atau Quran dingiro tamido banya iblis kada jikebe jikiti hada maramunga adi jikena de kita koi yani bawo adi jiken kita wo fa ba da mani nyai fina na yang kandi baka aljanna ya na bakanda aljanna ma kenya fe aga jikebe jikiti sabai dun ko nunka adi jiken kita koi aji kenga tumunta ukoi sibawa di haraka kenye mo kore be ganya no nga ni mamba gi maha isanke bakanya wala qad sadaqa alayhim iblisu dhannahu fattaba'uhu itokiro iblis abatenga illa fariqan min almu'minina maganta jama butinye gel mu'minina alla ganno ko mu'minin jama iblis jikema ama sabaki kun kama ama sa kun kama ama tungunta kun kama mu'minin نعم وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ وما كان من سلطان فانكا شنبه جليل الله إبليس دانا عليه مؤمن كوكون كمايا فانكانتا شنبه إبليس دانا مؤمن كوكون كمايا وما كان له عليهم من سلطان شنبه دو فانكانتا
iblis ada mu'minin kama amananga mannen cigi iga tokkido iblis battenga ku tokkida battenga kuma tokkida battenga kemmanya ci fofo suwa illa lina alamu maganta wona yemmentu yuminu bil akhirah sele be to ngonti lahra furuundenga mimman huwa minha fi shak ado sele be an cikkante ngal lahra furuundenga kudo woni sabakka mai ni tu Allah ituo yene ilmul zuhur nya ilmul zuhur to ko banganten quoi en wallahi tu sele be ni ga to ngonti kallem falle furuundenga ado sele be ni cikkante ngal Allah kajitu kati kudo woni fatabakka mai ya kube ni ga tokkiro iblisa ado kube ngo mu'minina woni tuni fata bakkame na wa rabbuka hafizun Allah ni korosindana Allah ni tangandana Allah ni jingana ala kulli shay'in fonchu kama fonto mukallaf fo mo gonti kallaf قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير أبتي وما كان له عليهم من سلطان إلا للعنم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك أما نعلم الله ما إبليس سلتين ديكو نا جنبيا نا سلتين ديا تفوفو شوا كودو ونا توتوا كبانغانتي سلوبني غاتونغنديني جال كما بلو نيغادو سلوبني سيكانتي الله دي إبليس جنبي كيكن نا سلتين ديكو مؤمنين كو الله ميتاراتو كوندا رانتو كوندا donc Allah da iblis selletin dia kudo ana dange Allah danga to humpo bangante solo ben gatto woni tikalle pale wunde ado solo ben sikante ngal amana ti bimana sallatnahu alaihim sallatna iblisa alaihim wode iblis raga na jambiya kudo yani lizaharu lana man yuminu باليوم الآخر ومن هو في الشك نعم الله ده يقول سجاد من كتير مؤمن نبغي بكا منافق لنا مؤمن إسلام نبغي بكا كافر لنا بطل نبغي بكا بطل نبغي لنا يراني وكا كي أي بيخرج أساسا كي أي يندا مشركه نكتين يلا نام بغتي بكا ناجي من بغتي بكا shirka hun yi titinyen itini kyaya ni da ma ayi kede kada filla kapen yi titinyen laga na bogoti baka na dukuta ukuti dukuta lenya kwa kimbaka duko na bogotia na bogoti baka na ni mun dukuta na kenya fa kya ibo gari na kharakun qul annati ya inna nabiyina hadhihi al-aya qala'at uruqu shajarati shirk qala'at qala yaqla na buti baka na dukuta baka ki aya da kenya qul du allazina jantum min dunillahi yammu beni kaga da konanti Allah ka palle monyaniya nanti khawabatini kafinan laya khahanti khiri kuma min dunillahi Allah wuriya kadi khirike la yamlikuna misqala dharratin fi samawati wala fil ard hari jarrabani la nyala mara jekia kamu kedo ni yenno ko muneni ku be kagi batte ka final la ya imo fota da fo maranten ti ay malla dema keni marayen karanya ifina jarrabani de amara kenna ken maranten ti ya kamu kedo ni yenno ko nga naam nani oma lahum fiya min shirk fihima min shirk oma lahum fihima min shirk kamu kedo ni nyeke no nga idalla ka fofeti fofo shwa idalla makka fi fofo shwa idalla ka fofe kamu kedo ni no nga har bucinne amana no kudra maranten tiya kenni ba idalla ka fofe
kenni fillo nam oma lahu minhu min zahiri kamu keno ni yeke khali imalla de ma fofo tagandema imalla de ma eski dalla de imalla de ma fananga nokudura marankitia filandinga idalla ko fe sikandinga imalla de ma igollunga yani kene sikandi wala tanfa shafa'atu tiani ni nakatandi kwa ni munchiti kumboti nakatandi mpa kundu وما تنفع الشفاعة عنده ما كان ولا تنفع شفاعة عنده إلا لمن أذن له يعني خنجون ده كان تنفعني الله باني إذا أنت خنجون دي منوني كنا تخنجون دي الله باني هو كندرة مريم تيدنا كفال ما أنتي دنا أماننا جمادين تيدنا خنجون ده خان تيدنا أنيانه fila kape nyiti timunga nyiti tingenyi munagati ishushu bokoti teta fofo shunti dana naam sere fulan takawina labane illa liman ajna lahu maganta Allah kana dunge serebe da minan tan nan kanjondi aga dunge khadi nan tan nan kanjondi serebe khada nakenya anan dunge ni mabbe ga fina nan te kanjondi anga kanjondi kebe da nan dunge khadi nan tan nan kanjondi da ngande kan ga kanjondi rantinya nan labane maganta Allah dunge pallia hatta idha fuja an qulubihim ma hari businde ngananya bakka malaika nun collo munga amana jibril ado Allah gana ayen ko jibril daga ada gana ni yankana jibril yimme khitinya fina ko jibril yimme khitinya kam potonyari malaika ni cu khitinya igana khiti jibril gana heje brebe jibril fana meje agana heje Allah na fara ko ngadanga farahu ada kana katinya na ko jibril dama ada ko jibril dama brede kampuri malaka no khana heje igana heje inati jibril dama madha qala rabbukum kakamane manna ko o ga khiti kundua wahayu nyalle fi kana katinya kenya no ga khiti ande kewai qur'ani gana ko ngi jibril dama jibril no khitinya malaka kampuri malaka no kenya o bu fay ko fay khara ngala ka katwa ko khiti bakwa sere ma khiti bakwa kuna adama remnyani ndum ko tenga kampuri malaka min tukutnya hatta ida fuja malaga na khitu kerega na bushu an qulubihim bakka malaika min ku sondo nunga kalu malaika min kunati medanga maza qala rabbukum hakanda man hakama da man ka ko le o be khiti kundu hakama da man ka ko le qalu adanya jamu nya khawlan mufrad qalu jibril nati wa huwa al-haq jibril nati alhaqa wo kama da tumunya ko koy kendire ke dana wali tiko kamputo yir malaika nunda ado kidira khawyan kana kata annabi nyimu do khefana na ko kamputo yir malaika nun tuda ana ko hina kendira na ya kakata ada na ya kakata annabi nyimu do khefana anati alhaqa wo kama da tumunya ko de wo huwa alla alaliyu ani tugo kallamun tena alkadir ani tugo ko namirani kiya ya da fil kapten yi titini mun na ci bo